Ha kwlwisa rwui South Tripura ni laharo himlaikha YTF rok tei sangrong salo district level ni salchani bagwi conference panda songchajakha tini. Thwi rwnai, phan rwnai Greater Tipraland swnamnai hai hwnwi khorang kotor tisawi himbotok kotor songchalaikha South Tripura o YTF rok. Sangrong salo South Tripura o district level salchani bagwi conference panda songchajakha. O conference pandano rwksawi YTF rokni bwkhaktwi himbotok kotor songchalaikha. Yago YTF ni bana twilaiwi himbotok panda khlailaimani bisingtwi thwi rwnai, phan rwnai Greater Tipraland swnamnai hwnwi khorang kotor tisawi lukurokno khwna riwi tei bubagrani kok pirwi tonglaikha YTF rok. Borokni o himbotok tei district level ni salchani bagwi conference panda songchamungni naharmung wngkha Greater Tipraland, Permanent Solution tei Constitutional Solution. Abono sanwino khorang kotor khe kok pirwi bubagrani kok pirwi lukurokni khao phan boksinwi himbotok khlailaikha YTF rok. Abai baksa district level salchani bagwi conference panda bo songchajakha. O panda bwskangni 5 tarik November ni simi songchajakmani o conference. Tini wngkha South Tripura o paithak conference. Aboni yagulo wngnai Khumulwngo 5 tarigo district level salchani bagwi conference. Borokni o conference panda songchamungni naharmung kaisano Greater Tipraland, Permanent Solution tei abai baksa Constitutional Solution tei bubagrani kok pirwi lukurokni khao phan boksinwi himbotok himlaikha YTF rok. O himbotok pandao logi rinai wngwi phai manjak phaikha MDC Debojit Tripura, TTAADC ni EM Robindra Debbarma no khobwi YTF ni warriors rok. Jotono hambai, chini joto electronic media ni tini oro swngcharsa phai manjak phai. Chwng tini haino hai teisa South District Youth Tipra Federation ni one day conference. Khakhaio mono chini paithakni conference nai. Oboni yagulo chini bwskango 5 tarigo chini Khumulwngo bo teisa hainai conference one day tongo. Joto aphuru khe joto all Tripura ni joto youth rokno twi ah jaga chwng gathering khaijaknai. Tini chwng o gathering o obono chwng awareness rwi tongo je puila November 5 tarik simi tini sak jora chwng Greater Tipraland tei permanent solution tei chini constitutional solution ni bagwi chwng kwrwng kwrwng district o thangwi chwng jese kok chap panda obono tei bisas khai khaijagwi tongo. Tei tini chini oro bisas khai chini o South ni naikol tongnai chini borom gwnang Debojit Tripura Honorable MDC tei phai manjak chini bwskango chini Honorable EM Sir Robindra tei tongo chini Honorable EM Sir Suhel tei tongo YTF ni General Secretary tei chini Khowai ni District President, okra borok YTF Central ni invitee, permanent invitee, tei tongo chini West District ni President, chini borom gwnang Deacon, borom gwnang Secretary, tei omo hai khe kwrwng kwrwng phaini chini o South ni o jaga phai borok tini conference o jotono phai manjak phaijak. Bureau Report, Khumpui.